E di seis portret akinan a wòrdu saká dor di Ryan Oduber. E título ta dirigí mi na silensio. Pakiko? Pasobra komo un persona ku ta ekspresá e kurpa, ku ta un persona ku ta ekspresá Den forma di komunika, ya, den un forma komunikativo, den forma di diálogo, bo ta sinti tin biaha ku bo por papia hopi, bo por splika hopi, pero al fin al kabo kiko ta wòrdu skuchá? Anto bo tin biaha bo ta sinti komo komo hende, komo hende muhé, i komo artista, komo hende ku no Ta deskonosí ariba un isla, ku no ta deskonosí pa ku e mundu di arte i kultura riba nos isla, bo ta sinti ku bo no tin un vos, bo no tin un komprendementu direktamente pa ku e trabou ku bo ta ehersé. Pero den e sentido di ku bo kier komuniká, bo ke trese kambionan, bo ke trese, ya, mi ta papia di parti progresivo, no, di arte, pa sierto formanan no wòrdu mirá mas komo tabú. Mi ke men pakiko ta tabú? Si riba social media bo ta subi, bo ta bo ta klik, un klik away i bo ta haña tur informashon ku bo ku bo mester. Tur informashon ta e riba pa bo. Anto esei. No tin tabú riba dje. No tin niun sensura riba dje pasobra ta habierto, ta habrí pa tur hende i pa mucha, hende grandi, tur edat, tur rasa, tur hende. Dus bo ta abo ta bai buska esei pa bo haña sa kiko informashon e for ta. Awor si e informashon ta positivo òf si ta negativo, E ora ei bo lo realisá ku no tin di, ya, op gegeven moment bo ta wak ku no tin distinshon mas di si bo ta splika algu verbalmente, den un lenguahe di di nos, den un lenguahe, kada lenguahe, kalke lenguahe ku ta eksistí riba e isla akinan, bo ta sinti ku tin biaha e no ta wòrdu skuchá. I pa esei mes momento mi ta preferá di reflekshoná i I bai paden i pensa den otro forma kon esaki por wòrdu lográ pa mi por pone e hende, e persona, e sosiedat komprondé di un otro di un otro banda, di un otro aspekto. Semper nos mester kòrda ku tin dos banda. Esei mi tambe a siña sigur, nos tur ta siña esei ku e ta importante pa nos por Pensa un rato. I loke tambe mi ta sinti awendia den tur aspekto ora bo tin kombersashonnan ku hende, hopi biaha bo no ta wòrdu skuchá, ta papia den otro, no ta haña e e impulso pa ekspresá, pa papia, pa bisa e frustrashon, e doló, e difikultat ku un hende ta sinti. Pero ora bo bai den, ora bo drenta e parti Di resilience, bo ta wak tambe ku e ora ei bo tin e momento pa bo, bo tin e momento pa bo por pensa i ya, tin e oido pa bo mes un konsenshi, pa bo mes un pensamentonan i. Perspektivanan ku bo ke hiba dilanti den kombersashonnan i diálogonan den futuro.